أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Dan demikian lagi, wajib atas mereka itu percaya akan mizan, yakni neraca di dalam akhirat, ditimbang di dalamnya itu segala amal manusia. Kembali di antara perkara yang selebih daripada berkaitan dengan Allah dan Rasulnya yang wajib kita imani dan kita percayai, semalam ada namanya pertanyaan mungkar dan nakir, sudah. Kemudian ada lagi di antaranya yang wajib kita imani, kita percayai, yaitu adalah adanya mizan. Mizan itu yaitu bahasa kitanya timbangan. Nah, enggih, yang mana di dalam itu segala amal manusia ditimbang. Nah, jadi dalam riwayat timbangan kaina di akhirat itu pertama nang manimbang amal ibadah manusia ini adalah malaikat Jibril. Nah, jadi tugas malaikat Jibril itu ada kaina. Kalau nang asal mulanya kita mempercayai adanya malaikat, yaitu malaikat Jibril, tugasnya apa? Menyampaikan wahyu. Nah, itu yang pertama adalah ingin kita kenal kalaunya Jibril menyampaikan wahyu, Mikail menurunkan hujan, membagi rezeki, la Israfil meniup trompet sangkakala, itu nang kita ketahui. Lalu ketika sudah nabinya habis, sudah rasulnya nabi kita penutupnya wafat juga sudah, apalagi gawiannya Jibril. Nah, kaina di akhirat gawiannya menimbang amal. Nah, itu lah, jadi Jibril itu riwayatnya kada pernah lagi turun ke dunia setelah Rasulullah meninggal. Nah, apalagi disampaikan dari Tuhan karena Rasulnya sudah kada ada, dan Nabi kita penutup daripada Nabi dan Rasul. Lalu gawian Jibril itu kada ada lagi, makanya dalam riwayat Jibril itu kada pernah lagi turun ke dunia ini semenjak Rasulullah wafat. Terkecuali, nah jadi Jibril bisa turun terkecuali bagi orang yang meninggal dunia walhal dalam keadaan berwudu. Nah, berarti mulia luar biasa ini. Orang meninggal dunia walhal dalam keadaan berwudu, maka inya dimuliakan oleh Allah sampai kemuliaannya malaikat Jibril pun hadir di waktu orang nang meninggal dalam keadaan wudu. Berarti nyata husnul khatimah doang. Nyata husnul khatimah malaikat nama maraki lah, inggih malaikat nama maraki luar biasa nih. Nah, akhirnya kalau malaikat nang datang berarti hantu, jin, inggih syaitan tu berjauh berarti. Karena ketika orang meninggal dunia itulah bahasa kitanya syaitan, iblis tu kiat-kiatnya ini menggoda, kiat-kiatnya ini mengganggu lawan kita nih. Lah, ingin sampai-sampai gangguannya itu kan disuruhnya kita tunduk lawan inya, disuruh jadinya beriman lawan inya, menyerupai dan sebagainya, padahal kaina niatnya syaitan tadi supaya mencelakakan lawan kita di ketika kita sakaratul maut. Lah, nah inggih, makanya kalaunya kita paham nang biges nih, paham nang garing, apalagi nang sakaratul maut tu mengkawa misalnya diudui kah? Ya kada, diudui. Kenapa garang diudui ada misalnya kau diudui karena banyak misalnya kawa bagus, kada kau ditayamumi kan? Kada banyak dia ada punya. Hanya menang keluarga nang paham.
Kenapa tadi? Supaya seandainya inya meninggal dunia mati dalam keadaan suci. Napa? Insyaallah husnul khatimahnya. Bahkan malaikat Jibril itu hadirnya kayaknya. Hadir malaikat nang lain tuh bukahan berarti. Ini antara dua kayak rumah juga. Amun rumah atau malaikat nang mendiaminya hantu jin dan sebagainya itu bukahan. Cuma kalau nya kada ada dibaca Al-Qur'an, kalau dibaca sholawat, kalau disembahyangi itu apa? Malaikat kan mau berparak. Ada patung dan sebagainya. Misalnya kan ada berhalang arahnya nih lah, ini segalanya. Jibril kada apa? Malaikat kada mau berparak. Berarti berparak apa? Hantu dan sebagainya, syaitan artinya nih. Kan kayak itu. Nah kayak itu juga orang meninggal dunia. Inggi ketika misalnya inggi hendak meninggal dunia di dalam keadaan suci, malaikat nang berparak. Bukan sembarang malaikat, malaikat Jibril. Ya oleh malaikat Jibril lah. Inggi panuhannya malaikat. Panuhannya malaikat kalau inggi. Ya lah inggi ujar malaikat, ujar Allah Rasulullah juga menakuni Jibril, wahai Jibril. Ikam ini kan panuhannya malaikat nih, pimpinannya malaikat kata. Pimpinannya malaikat siapa? Jibril. Karena banyak malaikat itu diciptakan daripada percikan air daripada sayapnya Jibril. Jibril tuh mandi, bahasa kita itu basah nang berapa ratus ribu sayapnya tuh. Lalu apa guguran banyak jadi malaikat diantaranya tah. Nah, ujar Rasulullah, umur kamu berapa kira-kira sudah? Hingga bunyi mulai dari Adam diciptakan ada udah Jibril tahu Jibril katanya nih. Hingga ujar Jibril, ulun nih kada tahu juga umur. Hingga berapa ratus berapa ribunya, cuma aku bisa pernah menghitungi ada bintang. Nah bintang itu aku lihat 70.000 sekali timbul di langit lah. 70.000 tahun sekali timbul, 70.000 tahun sekali. Nah ujar Jibril, aku sudah melihat bintang itu timbul 70.000 kali. Tuh benar itu deh. Nah jadi aku tahu kali ya kan aja 70.000 kali 70.000. Nah itu bang umur, itu bang aku nak ingat ujar Jibril. Nah semenjak itu bang aku ingat. Kalau begitu ya Rasulullah, ikam tahulah Jibril. Nang bintang nang 70.000 sekali nah ikam melihat itu siapa? Itulah aku ujar Rasulullah. Nah itu hal lagi. Nah itu hal lagi Rasulullah. Awal makhlukin kan nyata awal makhlukin baraza fil alam, nyata Rasulullah itu apa? Awal nang diciptakan. Itu bang nyata dahulu. Nah coba kita hendak bagi hitungan toh lawan Jibril angko Tuhan sudah. Soalnya nang dihitung Jibril tadi hanya Rasulullah sayangnya dahulu dah. Nah itu lah. Nah itu Jibril tak. Kembali. Jadi Jibril itu tugasnya karena di akhirat ada napa menimbang amal baik buruknya manusia. Nah mizan. Kita percaya ada mizan kayaknya. Nah ingin nang napa nang al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nah ini termasuk hisab Bang itu. Ini mizan itu termasuk hisab kayaknya. Artinya termasuk hitung mahitung termasuk mizan karena timbangan dihitung tak. Ini lain orang yang masuk surga pikir hisab ya. Itu nyaman benar itu kalau berhitungan itu. Menggalunyur hanya ke surga itu luar biasa, itu panggilan kita barataan itu. Engge. Nah amun nang dihisab bang, nang dihitung bang, iya termasuk mizan timbang menimbang tah. Nah dalam hisab itulah nang pada hari itu jaka bahasa kitanya dikunci muntung. Nah apalagi nang berpandir basaksi tangan lawan batis, artinya anggota awak kayak muntung ini kada kawal lagi membela. Engge kada kawal lagi baucap, siapa nang baucap tangan. Ingin nang baucap apalagi batis. Nah lah itulah nang pengadilan nang seadil-adilnya di akhirat kan. Seadil aja kalau di dunia ini itu kayak hukum, anggaplah hukum di dunia ini jar orang tuh apa kayak macam lading. Nah lah tajam ke bawah tumpul ke atas, itu kebiasaannya. Lah ingkar barataan bang kayak itu pengadilan, cuma kebiasaannya tuh amunya pindah nang atasan basalah jarang tak hukum, cuma nang di bawah inggih maling ayam maling daun pisang hanya tak hukum. Nah nyalingnya di bawah bang. Nah inggih itu pengadilan di dunia. Kalau di akhirat kena kada kawal lagi ya mak aja di dunia merajalela inya sakahandak inya melawan hukum, bahkan hukum diulah-ulahnya, bahkan hukum dipermainakannya marah di dunia. Igi kada lawas juga paling 100 tahun itu dilawasakan jarang am sudah. Ambahnya bang kayaknya ada pengadilan akhirat kayaknya kada kau ditapal-tapal lagi ya mak. Nah itu nang salah malamanya itu lah. Nah igi jadi kembali. Nah ada ngarannya mizan tadi. Nah igi nama apa menimbang malaikat Jibril. Nah igi riwayatnya nang ngaran timbangan itu
mempunyai satu tihang 2 daun. 2 daun itu artinya nang kayak timbangan amas toh. Nah, amas bahari nah 2 daunnya nah. Lah nah inggih jadi macam itu. Jadi ada seandainya ada di kiri, timbangan ada di kanan. Jadi karena di tangannya tihangnya, nah macam itu timbangannya. Nah, yalah inggih. Yang mana luasnya timbangan tadi, luasnya nang wadah timbangan tadi luasnya tuh itu kayak dunia luasnya, artinya luas banget dah. Nah ditimbang kayaknya di situ. Nah gitu nang riwayatnya amunnya timbangannya barat nang baik pacangan ke surga, amunnya timbangannya barat nang jahat pacangan celaka. Nah lah pacangan celaka. Nah itu bang timbangan kayaknya iya di situ kayaknya nang Rasulullah. Di antara syafaatnya Rasulullah ada di sana, di antara pertolongannya Rasulullah lawan umatnya, di antaranya ada di ketika timbang menimbang. Di ketika di mizan itu ada riwayatnya Rasulullah memberikan syafaat kena lawan umatnya nang dikehendakinya. Napa di antaranya ketika umatnya Rasulullah nih inggih waktu di mizan itu Rasulullah senantiasa di sisi timbangan baadaan badirian di sisi timbangan nih. Nah bila umatnya Rasulullah kayaknya datang ditimbang diitihi oleh Rasulullah, nah umatnya dapat syafaat nih diitihi. Bila mana timbangan kejahatannya lebih banyak, lebih berat daripada timbangan kebaikan, pacangan celaka nih. Nah para Rasulullah kada tinggal diam, diberi syafaat oleh Rasulullah tiap-tiap umatnya apabila didapati timbangan baiknya ringan, timbangan jahatnya berat, otomatis celaka pacangan nih. Rasulullah kada mau melihatakan. Nah para Rasulullah langsung aja menambahi ketimbangan yang bagus tadi. Ini riwayatnya apa tambahannya? Kadang-kadang utasnya Nabi dipacul, andak ke situ. Selindang Nabi dipacul, andak nang baik tadi. Inggih surban Nabi dipacul, andak ke tempatna timbangan yang bagus tadi. Kenapa garang? Supaya umatnya Rasulullah yang dapat syafaat tadi, supaya jangan sampai timbangan kebaikannya ringan. Jadi baru terus nih. Ingin aturnya celaka, ampih celaka. Nah aturannya binasa, ampih binasa. Kenapa? Barat terus. Ujar Jibril ini lapor lawan Allah. Inggih lapor lawan Allah, bahasa kitanya aja, bahasa kitanya macam ini riwayatnya. Lapor lawan Allah, ya Allah, ini kekasihmu Muhammad nah. Inggih culas bercampur dalam timbangan. Jaka bahasa kitanya tuh inggih hingga ketika umatnya nih nah timbangannya ringan kebaikan amal baiknya dibaratinya lawan sesuatu. Nah apa benda yang dikasihi Nabi nih lalu timbul barat nang baik, lapor lawan Tuhan. Nah apa jawaban Tuhan? Kada apa-apa berdiam-diam Haji Jibril, aku terserah kekasihku Haji Muhammad, aku terserah kekasihku Haji Muhammad, aku terserah Muhammad Haji biar Haji nyatakan. Ah nita. Nah, makanya tadi nang kita harap bandarakan tuh nang syafaat Rasulullah. Inggih kalau kita harap amal ibadah nang ada ini jangan menyelamatkan tipis harapan. Lah, cuma kenapa kita beramal beribadah sembahyang tasbih, baca sholawat dan sebagainya itu mudahan dapat jalannya syafaat Rasulullah, jalannya aja. Sababnya dapat syafaat, bukan sabab selamat kada. Inggih sabab supaya timbangan berbarat, supaya timbangan amal baik barat, supaya bisa masuk surga kada. Karena apa? Kada mencukupi binanya. Inggih jakanya tuh dihitung-hitung amal ibadah kita ini kada mencukupi. Bapak kayak Pak aja mau kada mencukupi kita baingkut lawan nang mencukupi. Napa? Syafaat Rasulullah itu mencukupi benar itu. Lah itu mencukupi benar rahmatnya Allah di syafaat Rasulullah juga kayaknya. Nah itu mencukupi ya mak. Nah jalannya dapat syafaatnya Rasulullah aja banyak sholawat, banyak mutabaah. Sakawa kita yang mutabaah Rasulullah nih. Mutabaah itu artinya mengumpati Rasulullah, sakawa kita. Lah inggih kita ini mengaku benar kurang benar, jauh kurang benar lah. Inggih nang kaya baca Al-Qur'an jauh benar. Kada banyak kayak itu kayak sembahyang sunat kada banyak juga, puasa sunat kulir juga, bangun malam jarang juga. Bapak kenapa kita hendak selamat jalannya amunnya amal ibadah kada banyak terus kada kau selamat juga. Bapak ya Pak aja paraki Rasulullahnya. Nah paraki Rasulullahnya dengan jalan mendapat mohon syafaat Rasulullah. Nah itu nah dengan cara tadi sholawat kita dibanyaki ya, sholawat lah inggih macam-macam sholawat lah, macam-macam apalagi bulan Maulid
bulan Maulid. Ujar Rasulullah, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Masyaallah, barang siapa membesarkan bulan kelahiranku, maka aku nanti memberi syafaat baginya pada hari kiamat. Nah, ya kada. Jadi kita nih ada kau mengadakan maulid, alhamdulillah. Kau hadir maulid, alhamdulillah. Kau mengadakan kita biar nang badit 5.000 hak umpatan dia menyumbang mau mengadakan kita. Inggih sakuasanya saituannya kuasa karena harus sabigian bang. Ya le inggih barang sahujung-hujung buncunya. Inggih barang istilahnya tuh sapiring nasi barang mau petakan nang kayak itu kan 5.000 10.000 inggih sakeluargaan kita yo keluarga nah 10 keluarga inggih aja kita baadakan 100.000 seorang 1 juta jadinya kawam sudah mengadakan nah. Istilahnya tuh kan sakadarnya aja pandiri keluarga inggih kada kawa keluarga kampung pandiri sakampungan keadaan yang lebih nang 5.000 seorang hak kali berapa ratus kawa juga. Nah inilah nah jangan bahasa kitanya kesempatan kita bulan Maulid khususnya bulan Maulid mengadakan membesarkan hari kelahiran Rasulullah. Pada umumnya di bulan-bulan yang lainnya juga ya Allah kayak kita alhamdulillah seminggu sekali sudahlah cuma hidupakan ya Maulid walaupun di luar bulan Maulid tetap ya juga insyaallah jangan Nabi barang siapa membesarkan hari kelahiranku inggih maka ini mendapat syafaatku nanti pada hari kiamat. Di antara syafaatnya Rasulullah napa yaitu di antaranya di mizan tadi. Nah ketika melalui mizan umatnya Rasulullah nih dapat syafaatnya Rasulullah ummanya mannya dihadangi Rasulullah dan dibantu oleh Rasulullah lah. Kada dilihatkan Rasulullah kada dilihatkan. Nah, inggih kecuali karena umatnya Rasulullah, umat Nabi juga cuma kada melalui mizan. Ada karena kalau masuk surga bigir hisab ada masuk neraka bigir hisab ada juga. Artinya kada mizanan. Nah, ini nang kada kau ditolong-tolong ini. Apa diantaranya orang nang kada diakui Rasulullah umat. Nah, itulah banyak ya lah nang kada diakui Rasulullah nang umat ya lah inggih nang diantaranya napa mahawai diantaranya napa mahinakan sunnahnya Rasulullah banyak tak inggih nang la yu'minu ahadukum tiada sempurna iman seseorang atau nang jar Nabi barang siapa menipu maka bukan termasuk daripada umatku. Nah kayak itu lah ada di antaranya hadisnya Rasulullah lah masalah tipu manipu nih inang man ghasyani falaysa minni. Nah ini bapak man ghasyani falaysa barang siapa menipu kami maka bukan termasuk daripada umatku dia Nabi. Han ada juga han itu termasuk daripada nang kada pesyafaat. Nah lah kalau kita ini kan mengaku umatnya Rasulullah cuma diakuilah oleh Rasulullah umat kada. Nah kayak itu nah ada pertanyaannya lah ini kita ini kan bawa untung jadi umat Rasulullah syukur jadi umat Rasulullah cuma sabuting lagi pertanyaan mudahan diakui Rasulullah jadi umat. Nah kayak itu pulang sabuting lah inggi jangan mahina sunnah Rasulullah. Ada di antara sunnah Rasulullah nang man ragiba an nikahu sunnati gitu. An nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni ya Nabi. Bab nikah bang itu bermula nikah itu adalah sunnahku. Barang siapa benci daripada sunnahku, benci kawin, indah kawin, bahkan misalnya kawin itu kan mengurangi harta dan sebagainya, mengurangi rezeki misalnya, lalunya indah kawin, falaisa minni, bukan termasuk daripada umatku. Jangan juga ijata. Nah, ini istilahnya sunnah Rasulullah itu dah lah. Itu dah secara umum sunnah Rasulullah itu. Nah, inggih. Nah, jadi jangan dihawa, jangan dihinakan. Kenapa? Kalau ku kada diakui Nabi umat, kada pinandu Nabi aku umat lian kada pinan lain dia Nabi. Ini kada suah duduk di majelis kur suah ini. Kada suah duduk di majelis salawat kada suah. Majelis zikir kada suah kada pinandu Nabi. Ya Allah maka sudah semalam. Ya Allah inggih hendak berpinanduan itu mulai di dunia juga ya sudah rancak-rancak bahasa kitanya batamuan. Sudah ke akhirat pinandu mulai jauh sudah pinandu. Oh itu jadi itu umatku nah rancak baca salawat. Oh itu umatku nah rancak menghadiri acara maulid. Oh itu umatku nah rancak membesarkan bulan maulid. Nah bisa apa itu? Nah ini pinandu dahulu mulai di dunia. Inggih kadang udah di akhirat hanya ada kisah kenal kada kawan. Nah ya lah inggih. Nah
Nah itu diantara syafaatnya Rasulullah adalah itu pintangan mizan lah, pintangan mizan artinya pintangan timbangan tadi, luar biasa. Itu syafaat Rasulullah luar biasa lah. Ini mudahan kita dapat barataan lah. Nah ini berkah bulan Maulid khususnya lah, berkah bulan Maulid khususnya, berkah salawat khususnya kita dapat syafaat Rasulullah. Ujar Nabi, aulan nasi yaumil qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Orang yang pertama kali, orang yang paling berhak dapat syafaatku karena siapa? Orang yang paling banyak salawat kepadaku. Nah, ini orang yang paling banyak salawat kepadaku itulah orang yang pertama dan yang paling berhak mendapat syafaatku. Nah, di paling itu maknanya lah. Nah, ini jadi itu aja maknanya aja banyaknya salawat sudah. Nah, ini nang ujar Abdul Samad Poljo yang ada nang paling cepat sudah jalan anak selamat akhir zaman apa? Salawat. Kada jikir kah? Salawat itu jikir. Amunnya jikir belum tentu salawat. Kalau yang salawat pasti jikir. Ya ada Allahnya di situ. Ada ingat kepada Allah, Allahumma shalli, ada Allahnya. Berarti jikir ngarannya. Tapi sempurna ada salawat, ada jikir. Inggih, kadang baca Al-Qur'an kah? Nah, kan itu jawabannya kan ada juga. Kenapa Al-Qur'an? Maka Al-Qur'an itu firman-Nya Allah. Maka Al-Qur'an itu misalnya apa? Kalamullah, perkataan Allah. Kenapa jadi ada Al-Qur'an yang dihimati benar salawat? Orang membaca salawat itu mengamalkan Al-Qur'an. Itu kan lah. Nah, jadi artinya kadang yang meninggalkan Al-Qur'an, kadang yang membelakangi Al-Qur'an, ini mengamalkan Al-Qur'an. Bukan sekadar membaca, mengamalkan apa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah, itu suruhan Tuhan tuh. Sallu 'alaihi wa sallimu ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah, suruhan Tuhan kita ini disuruh bersalawat, lalu bersalawat berarti kita bukan hanya sekadar membaca Al-Qur'an tapi mengamalkan Al-Qur'an. Hebat berarti membaca salawat itu berarti. Nah, kadang membaca aja tuh ada dan mengamalkan. Nah, ada aja orang yang membaca aja. Kada tahu maknanya, kada tahu amalkan, kada tahu banyak aja juga orang lah. Malahan karena kadang-kadang ahli Al-Qur'an cuma ahlinya juga melanggar hukum Al-Qur'an banyak aja juga. Nah, ini kada membaca Al-Qur'an dan mengamalkan apa amalannya? Membaca salawat termasuk mengamalkan Al-Qur'an tadi. Nah, jadi sama aja. Inggih salawat bagus lah inggih. Nah, sudahlah. Nah, itu termasuk daripada yang kita percayai, yang kita imani tadi di antara perkara akhirat adalah selain daripada pertanyaan mungkar dan nakir, yaitu ada namanya mizan tadi. Nah, timbangan ngarannya. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi dan demikian lagi wajib atas mereka itu bahwa percaya akan sirat, yaitu titian di atas neraka jahanam, yaitu halus daripada rambut dan tajam daripada pedang. Nah, inggih. Ada pulang seterusnya nang kita percayai dan kita imani, percayalah. Mudahan kepercayaan kita ini bertambah terus. Jangan sekadar tahu jangan. Kalau tahu belum tentunya yakin belum. Lah inggih, tahu ada di sana api aja, tahu kenapa jadi ada api? Soalnya ada kukusnya. Itu nang sekadar kayak itu lah inggih karena menyakawal lebih daripada itu. Napa datangi sakalinya habang api juga bahkan bukan didatangi dijapainya panas api juga nah itu ngarannya nang yakin bujur tak. Ada kita ini kadang pina ada kongso api jar saya lain ya lain ingin apa kan aput nare jabul misalnya tuh kan lain kalau karena apa garang karena keyakinan kita ini pengetahuan kita ini belum yakin, belum hakul yakin, belum ainul yakin, belum nya ada yakin karena nang yakin bujur dijapainya sekalinya memang bujur juai api panas soalnya ya jadi amnya tahu kita tahu jepang barang ada kokos tuh ada api ujar pengetahuan kita. Nah, jadi mudahan yakin kita ini artinya dasar bujur-bujur yakin. Arti yakin adanya akhirat kita beramal beribadah sagan akhir tuh yakin berartinya tuh. Amunnya kada beramal ibadah sagan akhir berartinya kada yakin kita ini pacangan ke akhirat. Walaupunnya tahu ada mati, tahu ada alam barzah, tahu ada mizan, tahu ada titik mustaqim. Mbah bang kayak apa kita sudah tahu yakini bujur-bujur artinya siapa karena macam apa supaya selamat di mizan, macam apa supaya selamat di alam barzah, macam apa supaya selamat di titian siratal mustaqim. Kan kayak itu mikirakan kalau sudah yakin bujur telamnya tahu aja berarti insyaallah lah.
Nah, tadi siratal mustaqim tadi ngarannya lah. Nah, inggih sifatnya apa? Nah, inggih andakannya dulu, jadi andakannya itu di atas neraka jahanam. Berarti kata-katanya amun kawa menggugur ke neraka jahanam, amun kawa menyubarang berarti ke surga. Nah, bukan bahasa kitanya ada dua arah jalan, enggak ada, ke kanan surga, ke kiri neraka, nya teh neraka surga, nya teh orang kana neraka ke kanan terus barataan. Ya misalnya tuh ini ada sabutingannya jalannya paksa ya, aku ngadah aku harus jalan situ. Cuma apa amun tegugur ke neraka. Jadi nang ka surga jalan situ juga, ke neraka jalan situ juga, sama kada kau memilih. Jangannya antara dua tadi memilih bisa, kita ke kanan aja ujar. Kau memilih itu. Jadi kada dua arah, kada satu jalan dua tujuan. Nah, amun kau menyebarang surga, amun kada kau menyebarang game sudah neraka, artinya kada kau lagi bebulik naik pulang, misalnya menyebarang pulang kada kau naik lagi. Nah, kalau apalagi pemahamannya aku jar sapalakan aja maksiat nih kada orang supaya jar Tuhan kena limpatan manimbai kada mau kayak itu. Nah, lo kada mau kayak itu lah. Nah, inggih sifatnya apa? Halus daripada rambut, inggih tajam daripada pedang. Omeh nang kaya rambut saja bahkan nang awam manitinya landep pulang makinnya. Nah, inggih kan kita sambung, wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.